Mae yna ddigon yn digwydd yn rhan ucha y prif gylch a'r fore ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Yn cadw cwmni I fi Heledd Cynwal mae Lowri Reid. Ac yn ni'n edrych ar y Rhanfrid Cymreig o ran adran. Y dosbarth yw'r ebolion, yr ebolesu a'r adfeirch 2 I 2 rod. A cefndir diddorol i'r adran arbennig yma yn dos, a dosbarth digon cryf. Oes yma gyda ni Eirig Einon ar y brig ar hyn o bryd, efo Hatrol Strumblehead. Hwn I hyn wedi bod yn geffyl llwyddiannus yn y gorffennol. Oedd yn pencampwriaeth yma yn 2024 yn y Ffair Eia, yn y Partbreds a'r Sport Horse, dwi'n meddwl. So, Eirig oedd teulu wedi cael wythnos da iawn, oedd ei mab Harry, ond yn mynd bod wedi qualifio i'r sioe ceffyl flwyddyn ddo yn y lead drain, so lawr yn yr horse ring, so na maen nhw wedi cael sio dda iawn yn barod. So bydd hwn falle gweithio os bydd nhw'n aros fyna yn icing on top of the cake fel maen nhw'n gweud. Byse newyddion ardderchog. Dyna ni am y cyniad. Na, gwych. Da iawn I Eirig ar teulu. Mae'n gwella I Eirig. Ydy, a fe hefyd ydi magu y ceffyl dreifo nath ennill y private drive yna ddo. So yna'r Hatrolstead yn cael wythnos da iawn. Hatrol Strumblehead o'r march, Monohawk Real Magic a'r gaseg Madonna. Ac Eirig I hunan yn dipyn o gymeriad yn dweud hoffus iawn. Ydy. Mae'r teulu'n gweithio'n galed iawn. Mae Ella a Harry, y plant a wedyn Becky, partner maen nhw gyd. It's a family affair fel maen nhw'n gweud. Pawb yn pitio mewn a'i swydd. So na, neis iawn I Eirig ar teulu. Ond dwi'n meddwl yn ail oedd Ystwyth Tiger Rose o rhif 1339. So Ystwyth Tiger Rose i'r teulu Evans o Cemyn Llwyn Piod. Yna'n Llanilard, so wrth ymyl ni. So gwych iddyn nhw. O ran y Rhanfrid, mae yna 12.5% o'r gwad Cymraeg ynddo. Felly gyda yr un ar y brig, Hatrol Strumblehead, bydde ti'n gallu gweld y gwad gwahanol sydd yn cymysgu gyda'r 12.5%? Ie, wel fel ni'n gweud, bod wedi bod yn pencampwriaeth fel y sport horses, so chi'n cael yma fel yr ceffyl, fel y sport sy'n dod trwyddo yn y fe. So edrych o ran, so beth yw'r so Monarch Real Magic, so hwnna'r dylanwad yr Cymraeg sy'n dod trwyddo trwy ochr y tad yw hwnna wedyn. Felly mae gyda ni ganlyniad yn dosbarth 115 yn yr adran Cymreig. O na, dornod gwych ac wythnos wych I Eirig Einon. Results are, first in was 1340, Eirig Einon, Hatrol Strumblehead. In second place, 1339, Richard and Jean Evans, Ystwyth Tiger Rose. Third, 1347, Hannah Parr with Infield Legacy. And in fourth place, Lucinda McDermott with Summer Ash. Fifth place, 1343, Sally Haynes with Swynol Royal Treasure. In sixth place, 1344, Maes Mynachstead, Maes Mynach Bell. And we will now be moving on to the special... Wel, breifwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael dangos y ceffyl a'r iore o flaen yr eisteddle. A dyna'n union sy'n digwydd fan hyn. Diolch I Eirig Einon, llongyfarchiadau mawr iawn I Hatrol Strumblehead yn ennill y dosbarth yma i'r ebolion, yr ebolesu a'r adfeirch 2 I 2 rod gyda adran yr Rhanfrid Cymreig a mae'n wythnos ardderchog I Eirig.